kui Trumpiga on kõnes , ma ütlen , et kuule , mis sina temaga räägid , anna mulle edasi , kurat . mina sain ka , et siin , mis tal tähtsamalt rääkida Trumpina , Trumpiga on kui mul . väga vähe inimesi . igasugusele kuradi , küla kuradi vennale ei anta seda , kurat , ja noh , ma ei tea , eks meil on ka vist , ma arvan , näiteks see USA senati või selle on otse liin vist olemas , ma arvan küll , või on kuskil . no ei tea , kas nüüd Eestiga neil on või ? no kuskil . Venemaaga on kindlasti . ei , nojah , ei see oli vanasti oli ka , aga nagu see otse liin . aga no , no kas meil just otse on , aga eks ta läbi Euroopa Brüsseli on kindlasti see saab . no kui tihti ta vaevalt , et ta on eriti tihti helistav Kaljulaiu küsib nõu või ? noh , kas ta muidugi helistab , aga kohe kui tahab . no ei , võimalik muidugi , ma saan ka teoreetiliselt kõik võimalik . sinul ei ole . ei noh , selles mõttes jah , ma ei saa sinna siis läbi . sinna ei saa , aga noh , näiteks siit , kui Eesti president . aga Eesti president peaks olema õigus öelda , kui Trump helistab , kuule mul pole aega praegu , ma räägin oma perega ära . mine sa perse poiss , mul on tähtsad tööd . sinu kuradi tibu . Kui mingi tiku vanamees helistab , äkki hakkab külge ajama , tal on nii halb maine , hilja saab öelda , et kuule mingi , nii rõveda mainega . äkki oled purjus ja tahad mulle külge ajada . ei ole päriselt . aga nii võib vastata küll , see ei oleks üldse halb , see oleks väga õige poliitiline samm . veel parem kui see , kui Jeltsin ennast täis jõi ja ei viitsinud kohta minna selle tüübiga . no mis ma teha saan , ma olen purjus . ega võib-olla ei tahtnudki minna selle jobuga rääkima . see on nagu Jeltsin . Jeltsin Ühendriikidest tuli , noh , otselendu ei olnud Moskvas , ma ei tea , kas praegust on , läks selle kuradi Islandi , pidi selle kuradi Islandi kuradi , milleti peaminister või on seal peaminister , presidenti tuleb . Need kuradi punased vaevad tõid maasse , käis koos presidendi lennus Moskvas , Jeltsini lennus maandub , läks sinna Dubliinile , kus kuradi koht  võtsin need kõik auvalve ootavad , mida Jeltsin välja tuleb . Jeltsin magas nii jäme juuga täis , ah putsi mingi , süüvendi nii kuradi Islandi poja , Islandi poja kõige värske . oli niuke . nagu väike venna , vene . oli umbes niimoodi , mis kuradi . no rahva arvust juba niukene . et Venemaa võis öelda selle peale . võis endale lubada . Ja. Ei kurat lennuki sellest täis , kas see presidendi lennuki . ja privaatne koht ka , see ei lähe kuskil . jah , vaata see Ameerika president , mis see kuradi number on ? Air Force One . jaa , kuradi lendav tank on ju .